Dwy ar y ffordd i Oreo Ynys Môn. Just 5 munud y maith o Llangefni. A dwi'n gwybod hwn, dyma'r maes parcio. Drws nesa yr Oreo Ynys Môn. Achos, y reswm dwi'n mynd i Oreo Ynys Môn oherwydd fod dyna amgueddfa hanes. Ond, os dwi am drag gofalus, mi o'n lai cwrs i ffordd o rwan. Ac ia. Whoops! Sorry. Dwi just wedi cael jumpscare gan un o ceir wedi cwrsi, ia. Ac na chdi porglus iawn, mae'n rhaid i fi dweud. Ond o wel, dyma tro rwan achos dwi'n dal i byw. Ac ia. Ond of course, mae gynta nhw cwrs golf dan allan i Oreo Ynys Môn. Ac ia. Ar y tywydd braf a gynnas, dwi ar y ffordd i Llangefni i Oreo Ynys Môn. A dyna ni, Oreo Ynys Môn, yey! Dyma'r adeilad hwn. O na, dwi ddim yn siŵr iawn am hyn. Oce, reit, dwi'n mynd i stopio ffilmio. Wel Baradwyn, mi o'n ofo chdi i mewn yr adeilad Oreo Ynys Môn. Oce, lach dy warren, salasog.